Alhamdulillahi muhsil khalqi min adami thumma salatu ala mukhtari fil qidami maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Amin tadhakuri jiranim bidi salami mazajtadam anjara mimuk latim bidami maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Am habbatir rihu min tilqa'i kazimatin wa awmabal barqu fi dhalma'i min imrami maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Fama li aynayka in kul takfu fahamata wa ma li qalbika in kul tastafiq yahimi maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalai min wal fariqaini min urbin wa min ajami maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil
الخلق كلهم نبينا الأمير ناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم مولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Warridha anillahi ta'ala. Warridha lan ridha anillahi ta'ala saking keputusane Allah. Wa tawakkulu lan pasrah alaihi ing atase Allah. Wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono pira-pira perkara kang den tutur. Minal wajibati nyatane pira-pira perkara kang wajib. Al qalbiyati kang bangsa ati. Al munjiyati kang nyelametaken. Amal hati yang berikutnya adalah ridho dengan apa yang diputuskan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ridho itu adalah merupakan derajat tertinggi atau merupakan derajat yang lebih tinggi dibandingkan sabar. Karena orang yang ridho mesti sabar. Tidak sebaliknya, orang yang sabar itu bisa ridho. Jadi ridho lebih tinggi derajatnya dibanding sabar. Asy-Syaikh Syakik Ibnu Ibrahim pernah berkata, saya pernah bertanya kepada 700 ulama tentang 5 hal. Mereka semuanya menjawab pertanyaan itu dengan jawaban yang sama. Fakulluhum ajabu bijawabin wahidin. Fakultu manil akili. Saya bertanya kepada 700 ulama. Yang pertama, siapakah orang yang berakal? Mereka menjawab, qalu malam yuhibbud dunya. Orang yang berakal cerdas adalah orang yang tidak mencintai dunia. Orang yang tidak berpikir bahwa dirinya yang menghasilkan rizki dengan akalnya. Itu adalah orang yang berakal. Dia merasa bahwa Allah lah yang memberi rizki kepadanya, baik berakal atau tidak berakal. Sampai dikatakan di dalam syair, lau kanatil arzaku tajri alal hijah halakna idzan min jahdihinnal bahaimu. Andai kata rizki itu didapatkan karena akal, niscaya hewan yang melata yang tidak berakal itu mati kelaparan. Berarti kalau dibalik, orang yang tidak berakal adalah orang yang berpikir bahwa dirinya dengan kecerdasan akalnya mampu mendatangkan rizki, mampu mengumpulkan harta dan benda, mampu menjabat dan menduduki jabatan. Ini adalah orang yang tidak berakal menurut 700 ulama yang ditanya oleh Syakik bin Ibrahim. Kalau kita lihat sehari-hari, apakah kita tidak pernah berpikir kalau ayam, kucing, kerbau, kambing, dan hewan ternak lainnya, mereka tidak memiliki akal dan kecerdasan sama sekali, tetapi justru urusan makanan mereka terjamin. Ini menunjukkan bahwa pemikiran akal bisa mendatangkan rezeki, dengan kecerdasan kamu bisa kaya, itu adalah pemikiran yang keliru. Jadi murni dari pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian fakultu manil kayyisu, siapakah orang yang cerdas? Qalu malam tadurruhu ad-dunya. Orang yang cerdas adalah orang yang dunia tidak membuat dirinya dalam bahaya. Atau dengan kata lain, orang yang tidak rusak
karena harta dunia. Maksudnya adalah dengan harta dunia mereka masih bisa menjaga kejujurannya. Dengan harta dunia mereka tidak berubah dalam berprinsip. Dengan harta dunia mereka tidak lupa diri. Itu namanya man lam tadurruhu ad-dunya. Rasulullah pun pernah ditanya urusan orang yang cerdas. Manil kayyisu ya Rasulullah? Siapakah orang yang cerdas itu ya Rasul? Rasulullah bersabda, man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas itu adalah orang yang senantiasa dapat mengendalikan nafsunya serta beramal untuk bekal di hari akhir atau untuk bekal di hari akhirat. Itu adalah orang yang cerdas. Bukan orang yang cerdas menurut ukuran Rasul adalah orang yang mampu menguasai 5 bahasa, 7 bahasa, orang yang mampu menghafal rumus matematik, rumus fisika, bukan. Tetapi orang yang cerdas adalah orang yang senantiasa mengendalikan nafsunya dan orang yang mempersiapkan bekal untuk hari setelah kematian. Kemudian aku bertanya kembali, fakultu manil ghina? Siapakah orang yang kaya? Qalu alladzi yardo bima qasamallahu lahu. Orang yang kaya itu adalah orang yang ridho terhadap pemberian Allah kepadanya. Orang yang menerima apa yang diberikan Allah kepadanya adalah orang yang kaya dalam arti yang sesungguhnya. Faqultu manil faqir? Siapakah orang yang fakir itu? Qalu alladzi qalbuhu ma'a talabid dunya. Orang yang fakir itu adalah orang yang hatinya mencari atau berharap tentang kekayaan dunia. Orang yang hatinya sibuk memikirkan urusan-urusan duniawi. Orang yang hatinya resah tentang urusan-urusan duniawi. Itu adalah orang fakir dalam arti yang sesungguhnya. Faqultu manil bakhil? Kemudian aku bertanya, siapakah orang yang bakhil? Qalu alladzi yamna'u haqqallahi ta'ala min malihi. Orang yang bakhil itu adalah orang yang tidak mau mengeluarkan kewajibannya dari harta yang ia miliki. Zakat tidak mau, sedekah tidak mau, jariyah tidak mau, apapun yang menyangkut mengeluarkan harta bendanya untuk kepentingan umat manusia, dia tidak mau. Ini adalah orang yang bakhil. Nah, itu pertanyaan apa? Pertanyaannya Syakik bin Ibrahim. Kemudian dikatakan Allah akan mengadab satu hamba, atau Allah akan mengadab, menyiksa hamba pada 3 perkara. Ahaduha yaksuru fima amarallahu ta'ala. Orang itu oleh Allah akan disiksa jika ia meremehkan perintah Allah. Kongkon sholat kok se, kongkon poso se,
kongkon zakat sik, kongkon haji mbae sik. Ini namanya meremehkan perintah. Wa dzanni la yardha bima qasamallah. Yang kedua, Allah akan menyiksa hamba yang tidak ridho dengan apa yang dibagi Allah untuknya. Digawe melarat ngersulo, digawe sugih lali, digawe sehat lali, digawe loro ngersulo. Wa tsalisu ayatlu basyai'an lam yajidhu fayaskhatu ala rabbih. Yang ketiga, orang itu akan disiksa oleh Allah apabila ia mencari sesuatu kemudian tidak menemukannya dan ia kemudian membenci Tuhannya, menghardik Tuhannya, mencaci maki Tuhannya. Golek duwe angel, dodol gak payu, utang gak oleh. Dia kemudian, apa Gusti Allah kok ngangel-ngangel aku? Gusti Allah wis ora patek sayang ambek aku. Apa Gusti Allah kok ngowe coba koyok ngene? Gusti Allah ora adil. Ini adalah 3 sebab orang itu disiksa oleh Allah. Kalau urusan masalah perkara kewajiban, ma amarallahu ta'ala, yang menjadi ukuran adalah sholat. Wong iku genah uripe, lek sholate genah. Swalike lek sholatmu ora patek genah, wong iku uripe ora bakal genah. Fit dunia hatal akhirah, baik di dunia maupun sampai besok hari kiamat. Karena ukuran di akhirat pun besok juga demikian. Kalau catatan amal perbuatan dilihat rapot sholatnya baik, maka amal yang lain insya Allah ikut baik. Kalau rapot catatan amal sholat kita tidak baik, maka seluruh amal yang kita lakukan juga ikut menjadi tidak baik. Makanya urusan sholat itu urusan yang nomor 1. Nah, kemudian sekarang tawakal. Tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentang tawakal ini pembahasannya panjang. Tapi di sini tidak saya sampaikan panjang, secukupnya saja. Tawakal itu menurut definisi itu sangat banyak sekali. Setiap ulama tidak sama dalam menjawab pertanyaan apakah tawakal itu. Kalau dalam bahasa kamus gampang, pasrah. Nah, pasrah itu kemudian akan menarik kesimpulan berarti sama Pak dengan taslim, berarti sama Pak dengan tafwid. Nah, nanti dulu. Makanya saya sampaikan makna-makna tawakal, jawaban dari ulama-ulama yang ditanya. Imam Hasan Al-Basri ketika ditanya apakah tawakal, beliau menjawab, at-tawakkulu huwa ar-ridha bi fi'lillah li fi'lillahi ta'ala, ai i'timadul qalbi 'ala Allah ta'ala. Hasan Al-Basri mengatakan bahwa tawakal adalah ridho terhadap perbuatan Allah, yakni berpegang teguh di dalam hati atas apa yang dilakukan Allah. Ada lagi jawaban menurut sebagian ulama, tawakal itu adalah meninggalkan tadbir, tidak ikut mengatur apa yang sudah diatur oleh Allah.
Jadi tawakal itu menurut sebagian ulama adalah tidak ikut mengatur apa yang menjadi ketentuan Allah. Sebagian yang lain mengatakan at-tawakkulu antaskuna ila wa'dillahi. Tawakal adalah hatinya tenang, merasa tentram terhadap janji-janji Allah. Janji-janji Allah. Sampai Imam Ghazali dalam kitab Ihya mengatakan, saking banyaknya definisi tawakal yang disampaikan ulama, tentu ulama itu menjawab sesuai dengan keadaan haliyah pada saat ditanya. Karena orang itu derajat tawakal itu macam-macam. Itu ada 4 tingkatan derajat tawakal, tapi tidak saya sampaikan, nanti menjadi panjang. Tapi kemudian Imam Al-Ghazali mengambil garis tengah. Beliau mengatakan at-tawakkulu huwa ibaratun an i'timadil qalbi alal wakili al-haqqa wahdahu. Tawakal adalah sebuah ungkapan atas berpegang teguhnya hati terhadap Allah yang maha benar. Jadi berpegang teguhnya hati terhadap Allah itu disebut tawakal. Nah, Syekh Dinun Al-Misri juga pernah ditanya. Menurut Dinun Al-Misri, at-tawakkulu tarku tadbirin nafsi wal inkhila'u minal hauli wal quwwati bi alla yara li ahadin hailatan wala quwwatan illa billahi. Tawakal itu adalah meninggalkan mengatur dirinya sendiri dan merasa tidak memiliki kemampuan dan kekuatan untuk ikut mengatur. Jadi merasa bahwa dirinya tidak memiliki kemampuan daya dan upaya untuk ikut-ikut mengatur dirinya sendiri. Tawakal sing koyok ngene iki gambarane memposisikan diri sebagai wayang. Sebagai wayang. Lain lagi dengan Abu Bakar Ad-Daqqaq. Beliau mengatakan at-tawakkulu raddul aishi ila yaumin wahidin wa isqati hammin ghadin. Menurut beliau tawakal itu adalah mengembalikan urusan kehidupan hanya cukup untuk 1 hari. Tidak mau memikirkan kepentingan besok. Jadi yang dipikir itu untuk hari ini. Tentang besok makan apa, besok minum apa, besok memakai apa, itu terserah besok. Sekarang memikirkan yang sekarang. Nah, yang terakhir ada lagi sebagian ahlul arifin mengatakan at-tawakkulu tarkul kasbi i'timadan 'alallahi ta'ala. Sebagian ulama lagi mengatakan bahwa tawakal itu adalah meninggalkan bekerja karena percaya dengan janji Allah. Nah, kemudian sekarang sebelum melangkah lebih jauh, lebih baik mana Pak? Meninggalkan pekerjaan atau bekerja? Ini lebih dulu saya sampaikan Allah berfirman, wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Barang siapa yang mau tawakal terhadap Allah, maka Allah lah yang akan mencukupinya. Dijanjine Allah sapa wae sing pasrah ning gone Gusti Allah,
maka Allah akan mencukupi dirinya. Bedane tawakal mbek taslim ambek tafwid iku apa, Pak? Al farqu baina tawakal wat taslim wat tafwid. Kalau tawakal tawakal antaskuna ila wa'dillah. Tawakal itu percaya penuh terhadap janji-janji Allah. Gusti Allah wis janji, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha kullum fi kitabim mubin. Ini orang yang percaya terhadap janji Allah, dia cenderung diam diri. Lah kalau taslim antaktafi bi'ilmillahi ta'ala, dia merasa cukup dengan ilmunya Allah. Maksudnya piye, Pak? Umpamane ada orang sakit, dia taslim terhadap Allah. Artinya taslim, dia bisa mengatakan, hal yang seperti ini Allah sudah ngerti. Allah sudah ngerti yang lebih baik untuk saya hari ini adalah sakit. Jika kemarin saya sehat, Allah mengetahui bahwa yang lebih baik untuk saya hari kemarin adalah kesehatan. Jadi apapun dia kembalikan tentang kepada ilmunya Allah. Wis Allah sing weruh kabeh iki Allah. Wis saiki aku pasrah. Iku maknanya taslim. Lah kalau tafwid, watafwidu antardo bihukmillahi azza wa jalla. Yang disebut tafwid, pasrah, iku maknanya pasrah juga. Tafwid adalah ridho dengan hukum-hukum dan ketentuan-ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis pancene angel dibedakno, pancene angel dimengerti, tapi wis rungokno wae lah, ngerti ora urusan. Nah sekarang pertanyaannya adalah, lebih baik mana sekarang, tawakal pasrah dengan meninggalkan sebab atau tetap melakukan sebab? Sayyid Abu Bakar Ibni Syatta mengatakan, wa tawakkalan mutajarridan fi rizqika siqatan biwa'dir rabbi akrama mufdilah. Orang yang tidak memiliki keluarga, kaya Andre ini umur 42 cik ning pondok, wancen arep rabi ora ono sing gelem. Dadi ning pondok sampai umur 42, iku ora duwe keluarga, anak gak duwe, bojo ya gak duwe, duwene mung bulik budhe sing duduk dadi tanggungane dhek. Wong sing kaya Andre ngene iki luwih mulya tawakal, dengan dalam arti meninggalkan sebab, dengan catatan jika ketika ia tidak memegang uang hatinya tidak resah, dan di dalam kekosongannya itu dia untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu berarti lebih baik tawakal, meninggalkan sebab. Meninggalkan sebab. Orang yang meninggalkan sebab begini ini lebih mulia. Kenapa?
Karena untuk membuktikan bahwa dia percaya dengan janji Allah, dia diam, tidak ikut-ikutan melakukan sebab. Fa innahu subhanahu wa ta'ala dhamina wa balagha fil ijab ala nafsih. Dia percaya betul bahwa Allah akan menanggung, akan mendatangkan sesuatu yang memang sudah digaris untuknya. Dia percaya kalau memang ada makanan yang harus saya makan, maka Allah mesti akan mendatangkan makanan itu. Tapi lek gak ono sing ngerti panganan, ngeteri panganan, dhek ya gak terus warep-warep ngono gak. Biasa. Nah, orang kalau sudah bisa begini ini lebih baik meninggalkan sebab, hanya murni untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Aja mbok pahami oh luweh apik tawakal ninggal sebab, padahal sampean duwe keluarga, duwe bojo, duwe anak, gak oleh. Wong sing wis kaya ngene iki contone sapa? Ibrahim bin Adham utawa Abu Yazid Al-Bustami. Ibrahim bin Adham itu pernah ditanya. Beliau ditanya, min aina takulu, panjenengan niku menawi dahar saking pundi? Nyambut gawe gak? Metu teko langgar gak? Semeneng wiridan wae. Jawabane apa? Jawabane, Maulaya yud'aimul kalba wal khinzira afala tara alla yud'aima. Sing wae aku mangan iku Gustiku, pangeranku. Sing weweh mangan ning asu, sing weweh mangan ning gone celeng. Apa awakmu ra weruh lek Gusti Allah maringi mangan aku? Sing maringi mangan kucing, sing maringi mangan ayam, sing maringi mangan manuk iku pangeranku. Termasuk aku ya diwehi panganan ambek pangeranku. Iku jawabane kaya ngono jawabane. Iki jenenge nuduhno apa? Nuduhno wong iku wis betul-betul yakin temen ambek janjine Gusti Allah. Janjine Gusti Allah. Ibrahim bin Adham pernah bertanya kepada sebagian pendeta mbiyen, duduk pendeta saiki. Min aina takulu, dari mana engkau bisa makan? Pendeta itu menjawab, qala laisa hadzal ilmu indi walakin as'alu rabbaka min aina yut'imuni. Pendeta itu menjawab, saya tidak tahu, tetapi saya meminta makan terhadap Tuhanmu. Jadi meminta makan terhadap Tuhanmu. Entah dari mana makanan itu didatangkan oleh Tuhanmu kepadaku. Jadi wis gak ngurus sebabnya kok endi, sing penting panganane teko. Iki wong sing wis kaya ngene. Lah lek enek kaya ngene, wal ujubu mimman yadda'il akla wa huwa jarbu salasina au arba'ina au khamsina sanatan lailan wa naharon lam yafudhu ghidauhu wala asya'uhu ama yakfihi hadhihi tajribatu illam yujadil ilmu wal ma'rifatu naudzubillah minal jahli ad-daimi. Lek sampean wis weruh ana perkara sing kaya ngono wis mbok delok taun-taunan. Jajal saiki contoh, sampean weruh lek ana manuk apa kutut 10 tahun ning jero kurungan, metu gak iso, ngomong ya gak iso, isone mung cacrit
Ngono kuwi lho. Gusti Allah leh nekakno panganan ning manuk, dalane teko endi? Dilalah atine sing duwe manuk iku dilulutno mbek Gusti Allah, sayang terhadap manuk kutut. Yang menggerakkan hati manusia untuk menyayangi kutut iku Allah Subhanahu wa taala. Berarti lek sing ngono, sing dadekne sing nekakno panganane manuk kutut iku Gusti Allah. Wong kadang-kadang saking sayange sing duwe manuk, manuke wis didus ping 3, sing duwe gurung adus. Iya ta gak? Siapa sing gawe ngono? Gusti Allah. Gusti Allah. Wonge urung sarapan, urung apa, dheweke sibuk golek apa? Golek apa iku sing panganan manuk urip ku apa jenenge? Hah? Jangkrik. Golek jangkrik ngalor ngidul ngetan ngulon, gak ana tuku, kono entek pindah rono, kono entek pindah. Lek gak nemu jangkrik sing susah sing duwe, manuke guyang-guyu. Lho yo ngene iki lek awake dhewe jek tetep mikir kok gak percaya mbek janjine Allah. Iku dawuh Imam Ghazali, al jahlu adaimu, kebodohan yang berkepanjangan. Apa ora ndelok awakmu kaya ngono kuwi, kejadian kaya ngono? Apa ora berpikir bahwa memang proses datangnya rizki terhadap makhluk itu melalui sebab, tapi sing pertama iki tingkatane wong sing wis gak gelem cawe-cawe mikir sebabe apa, wis gak roh, sing penting panganane teko. Sampai ono Imam Ghazali menceritakan ono wong kepingin jajal janjine Allah. Dia naik di atas gunung. Naik di atas gunung mencari gua. Di situ ada gua, dia masuk ke dalam gua itu. Kemudian setelah masuk pintunya ditutup dari dalam dengan batu besar. Dia ingin membuktikan di sini sudah tidak ada manusia yang bisa memberi makan saya. Tidak ada lagi yang tahu bahwa di sini ada saya. Yuk kambe Gusti Allah didatangkan. Onok manuk gagak. Iku nggawa dendeng masuk ning gua. Masuk ning gua mancik ning gone pundake wong iki mau. Wong iku tetep meneng ae digawakno dendeng wis ora gelem nyawe. Wis aku tak meneng jajal Gusti Allah piye lek ndadekno panganan iku mlebu ning perutku. Ambek manuk gagak iku mau disuwir-suwir apa? Dicuwili cilik-cilik terus didulangno ning gone cangkeme wong iku. Lha iku kaya ngono kuwi dadi contoh apa? Iktibar kanggo awake dhewe lek pancen Gusti Allah ngersakno awake dhewe oleh rezeki, mesti teko rezeki iku. Danane awake dhewe iki kok gak kaya ngono ku lapo? Mergo pikirane awake dhewe muni, lek aku gak obah, gak kira wareg. Lek aku gak mangan, gak kira, ya kuwi sing dadekno penghalang. Wong Gusti Allah wis janji, ana inda dzanni abdi bi. Aku iki nuruti apa sing dadi penyonone kawula. Lek penyonone kawulaku kaya ngono, ya tak turuti kaya ngono dadine. Ngono lho, Pak. Lek penyonone awake dhewe Gusti Allah mesti mendatangkan rezeki. Entah apapun sebabnya, iku Gusti Allah dhewe sing ngurus, aku gak melu-melu. Lek iso ngono pikirane awake dhewe, ya teko tenan. Contoh sing paling cedhek bayek. Bayek iku iso apa jajal pikiran. Melek urung iso, isone mung nangis tok, nangis ku gak mahamno. Tapi lek ana bayek nangis sing sibuk ibuke, bapake, mbahne lanang wedok melu sibuk. Lapo anake nangis ngelak paling dimimiki, mimik wis ora gelem didulang, didulang wis mutah diapakno. Iku mergo bayek iku pancen gak mikir utawa urung iso mikir apa sebab teko endi wis terserah Gusti Allah. Akhirnya Gusti Allah menggerakkan hati orang tuanya, menggerakkan hati mbah-mbahe,
menggerakkan hati manusia yang ada di sekelilingnya. Iku carane Gusti Allah nekakno apa? Rezeki ning gone makhluke. Jadi sing dadi penghalang untuk bisa tawakal kelas ini iku justru kecerdasan akal kita. Karena menurut kecerdasan akal kita iku lek gak buka toko yo kapan batine, lek gak nandur pari yo kapan panene. Siapa menanam pasti apa? Memetik buah iku keliru. Siapa giat pasti dapat, pastine sapa. Kok kaya awakmu iku pangeran, iso mestekno barang sing gak mesti. Wah. Nah, di sini ini Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu beliau bersabda, "Maning qata'a ilallah azza wa jalla kafahullah." Barang siapa yang konsentrasi ibadah terhadap Allah azza wa jalla, maka Allah akan mencukupi dirinya. Kulla mu'natihi wa rizkihi, baik biaya kehidupannya atau rizkinya, Allah akan menjamin. Kalau kita murni menyibukkan diri untuk ibadah kepada Allah. Lah kalau kita ikut ngatur-ngatur dengan kecerdasan akal kita, dawuh Kanjeng Nabi, wa manin qata'a ilad dunya wakkalahullahu ilaiha. Siapa saja yang bersandar terhadap dunia atau percaya dengan sebab-sebab duniawi, maka Allah akan memasrahkan dirinya kepada dunia. Iku mau oleh-oleh karena berpikir kalau tidak menanam tidak panen, kalau tidak usaha buka toko tidak akan laba, kalau tidak jualan tidak akan laba. Iku gandolan ambek sebab koyok ngono, ambek Gusti Allah awake dhewe bakal dipasrahno ning gone sebab. Temenan akhire lek gak buka toko ya kaliren tenan. Sehingga dikongkon lockdown nangis getih deh. Lelek kelas Andre ke lockdown ya wis tambah seneng dah. Turu 24 jam. Naumu lawa, naumu soim ibadatun. Ngono jare Andre. Jajal lek wong-wong sing gandolan sebab-sebab ngene iki mau, lockdown nangis, Pak. Ya Allah, kok lockdown? Dodolanku ora payu tenan, wong ora oleh dodolan. Lek ora oleh dodolan aku ya ora oleh labati. Lek gak oleh bati mangan apa? Ya le jawaban mangan sego to, Kang. Mangan sego ket biyen seenak kok takoke mangan apa? Kuwi apa wis lali sampean? Ini loh namanya tawakal. Lah kedua, kalau orang itu sudah memiliki keluarga, ya, duwe bojo, duwe anak, ya, yang lebih baik itu adalah melakukan sebab. Dawe Sayyid Abu Bakar Ibnu Satta, ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an makasabin li'iyalihi mutawakilah. Orang yang sudah berkeluarga tidak boleh hanya duduk manis, ngerokok tambah ngerokok, ngopa tambah tura tambah, meninggalkan pekerjaan untuk membiayai keluarganya. Ndak boleh, ndak boleh. Bagaimana seharusnya orang yang sudah berkeluarga? Dia harus melakukan apa? Sebab, yakni bekerja untuk menghasilkan hasil seperti yang diperintahkan kepadanya. Ini awake dhewe ku diperintah ambek Gusti Allah kongkon nyambut gawe.
Mergo lek gak nyambut gawe awakmu kok nyusahno keluargamu, mangane apa? Umpama awakmu wis kuat iso tawakal, keluargamu gurung tentu. Anakmu gurung betah lesu, bojomu gurung betah lek pakaiane gak tahu ganti. Maka ini menjadi wajib bagi kita mencari nafkah untuk anak dan istri. Wa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullah. Lek kapane wis mari salat subuh ngono. Lek wis keluarga awakmu mapan turu. Lek wis keluarga gak oleh mapan turu. Apa? Wabtaghu min fadlillah. Fantashiru fil ardi, kono sing ning sawah budal, sing duwe toko bukaan tokomu, sing ngingu tambak ya ngingu apa bandeng, ngingu nener, ngingu patin, ngingu lele. Pancen penggaweanmu iku. Sing ning kantor budal ning kantor tugase apa kono, sing dadi polisi ya budal, sing dadi pegawai negeri ya budal, sing dadi guru ya budal. Fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hanya untuk mencari fadl dari Allah. Mencari fadl itu artinya apa? Melaksanakan sebab dan menyerahkan hasilnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan meyakini bahwa yang menjadikan rizki itu datang bukan sebab yang ia lakukan tetapi Allah. Lah apa kok tetap nyambut gawe lek ngono Pak? Iki ngono nglakoni perintah. Di sederhana niate ku nglakoni perintah Gusti Allah. Ora kok niat golek rezeki. Gak, wong rezeki ku wis dijamin lapo digoleki. Pi iki nglakoni perintah Gusti Allah. Lah ini adalah untuk orang-orang yang apa? Untuk orang-orang yang memiliki keluarga tidak boleh berdiam diri. Lah yang ketiga, untuk menjawab lebih baik mana tawakal dan meninggalkan sebab atau yang melakukan sebab. Faman kana yatafarrahu bitarkil kasbi li taati min fikrin wa dzikrin wa ghairima, kanal kasbu yusawisu alaihi dzalika walam tasrif nafsuhu ila man yadkhulu alaihi, kana yadribu qalbuhu wa yatasakhatu inda ta'adzuri rizqi alaihi wa yatasarrifu ilan nas fal kasbu afdalu wa illa fatawakkulu afdalu. Kalau orang itu dengan tidak nyambut gawe, tidak merasa lebih mulia daripada yang lain. Merasa lebih mulia iku piye to Pak? Aku ki lho gak nyambut gawe, apa-apa wis teko dhewe. Terus ngremehno wong sing nyambut. Lho wong nyambut gawe ambek sing gak nyambut gawe iku mulya ambek gak mulyane bukan ukuran dohirnya. Bisa jadi orang yang tidak bekerja itu lebih hina daripada orang yang nyambut gawe sing ketoke nglutus. Golek apa laraan sampah, rongsokan. Urung tentu elek iki, gurung tentu. Kapane wong sing ora nyambut gawe mau atine tamak, arep-arep pawewehe wong. Dadi guru luwih mulya timbang sing gak dadi guru, urung tentu. Jangan-jangan sing dadi guru ku mau krana arep-arep bayaran. Ha wong ngulang arep-arep bayaran ku apa jenenge? Ngijolno agama ambek perkara sing wala tashtaru bi ayati samanan qalila
Wah, agamane Gusti Allah didol ambek rega sing murah. Apa? Bayaran. Bisa roh. Oh, sak jam paling-paling ya piro? 40.000 wis luwarang. Lek rodok kota, lek sing sekolahmu desa iso piro 9.000 per jam. Lah ngulang sak jam ngomong dibayar apa? Mbok arep-arep 9.000-ne. Ya iku jenenge goblok. Ora usah mbok arep-arep bayaran wis dibayar dhewe. Jadi wong dadi guru lek modele kaya ngono tidak lebih mulia, ketok-etok mulya. Tapi lek iso ngulang kok iso ikhlas, tengere apa? Dibayari, diterima, alhamdulillah. Ra dibayar ya menengo. Wani sampean ngulang gak dibayar meneng. Apa cak kok iso golek pilihan kerja apa? Pilihan profesi dadi guru. Aku pengen nyebarno agamane Gusti Allah. Dadak gak dibayar sak wulan gremeng. Iku jenenge pujuk. Lah gorong tentu sing mulung mau ngerongsok mau luweh hina, tidak. Tidak. Kalau dia dalam bekerja diniati karena untuk mencari ridhonya Allah. Kanjeng Nabi sampai dawuh ana suwijine dosa sing dosa iku gak disepuro lewat salate, lewat zakate, lewat posone, lewat haji lan umroh. Tapi dosa iku disepuro mbek Gusti Allah jalaran rekosone lan tetesan kringete, jalaran nyambut gawe. Aja mbok anggit wong sing nyambut gawe kaya ngono ku hina. Tidak, di mata Allah itu lebih mulia daripada kamu sing ketoke dadi guru ning mung arep-arep bayaran. Temenan sama lek mulang ning kampung besok ning omahmu aja arep-arep bayaran, rugi mung piro sewani bayar sak jam. Jadawe Sayyidina Ali ku apa? Satu huruf itu dibayar 1.000 dinar, iku sik kemurahan. Apa maneh 9.000? Ora oleh rokok sak cepet. Rokokku ku 21.000 sak cepet. 20.000. Ha iku berarti mulang pirang jam? Mulang 3 jam iku lagi oleh sak cepet, padahal sedina entek sak cepet setengah. Rugi lek mulang diniati Allah. Apa maneh ngaji niki mbok niati Allah. Golek bayaran ya, bayaran dan mau gandul ya. Sapa sing arep bayar? Kaono. Jadi iki harus harus ditancapkan dalam hati. Nah, kalau orang itu sudah tidak mengharap pemberian orang, kalau tidak ada uang juga tidak ngersulo, tidak merasa lebih mulia dari yang lain, maka dia tawakal meninggalkan sebab lebih baik. Tapi lek gak duwe dhuwit sik kepikiran, fal afdalu al kasbu. Maka nyambut gawe iku lebih baik kanggo awakmu. Aku lek gak duwe dhuwit ngomelu Pak sirahku. Lah berarti nyambut to gawe. Lek ra duwe dhuwit ya wis biasa wae, berarti ya ora usah nyambut gawe. Dengan catatan gurung duwe anak, gurung duwe bojo. Lek wis tetep afdal sing nyambut gawe. Pisan maneh tak baleni, lek nyambut gawe niatono iku nglakoni perintahe Gusti Allah supaya ganjaran. Aja mbok anggit nang sawah iku macul keringetan kaya ngono. Lek mbok niati apik nglakoni perintah Allah, iku minangka dadi tasbih. Kaya wong sing wiridan ning masjid. Kapan awakmu wiridan ping esuk jam 7 sampai jam 12 awan lek gak ning sawah? Mung krana dhewe iku gak biasa niati perkara mubah dengan niat yang bagus, akhirnya gak dadi apa-apa. Harus diniati dengan niat yang baik, maka hal-hal yang mubah itu akan menjadi bernilai ibadah. Wong turu wae sok dadi ibadah, apa maneh nyambut gawe. Dengan niat ini rumangsamu gak dadi remeh. Satu saat Kanjeng Nabi ku menuju masjid.
Nang ngarepe masjid ku dadak ana setan riwa-riwi, mlebu metu, mlebu metu, mlebu metu. Ditakoni, iki bahasa yang saya ubah. Oh gak neng koyok nyel hadise. Sampeyan ku lapo kok riwa tambah riwi mlebu metu. Ya Rasul, kula niki badhe nggodha tiyang sing salat wonten ngajeng. Lalu terus lapo gak sida nggodha? Kula ajrih takut dengan orang yang ada di bawah beduk atau di pojokan masjid yang sedang tidur. Aneh sampeanku wedi ambek wong turu, ora wedi ambek wong sing salat. Rahasiane apa? Ngeten ya Rasul, tiyang sing sare niku piyambake sare niat supaya memangke dalu saged tangi dalu salat tahajud. Senajan ketok gambare dohir tilem, tapi Gusti Allah nyatet koyok wong nglakoni salat tahajud. Sementara tiang sing salat ing ngajeng nika gambar dohire salat, tapi atine kosong saking zikir dhateng Allah. Mulane kula kepengin nggodha tiang niku, tapi sayange enten tiang sare niate pengen salat tahajud. Nah ini yang perlu kita renungkan, kita pikirkan, betapa banyak orang yang merasa bahwa ibadahnya sudah banyak, barangkali seperti ini kualitas ibadah, setan gak wedi. Dan barangkali banyak orang yang kelihatan secara dohir bekerja terus menerus, giat bekerja keras di lapangan, tapi dia mendapatkan pahala seperti orang yang melakukan sholat. Ini makanya membiasakan diri dengan keniatan yang baik. Rabbi famfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa ma'afati minal hidani Rabbi fa'na bi barakatihim wadina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wadina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.